Hello everybody. Today I will check, clean and show you the following mini vehicles here. Now let's start with me. បាទអ្នកទាំងអស់គ្នានេះគឺឡានមើលទៅរូបរាងដូចជាឡានប្រម៉ូសម្រាប់តែមាន number របស់គេ number 9921 Okay, next one. បាទនេះគឺជាឡានកងកម្លាំងអ្នកទាំងអស់គ្នាបាទនេះគឺជាឡានកងកម្លាំង very nice. Okay, next one everybody. បាទនេះគឺ excavator បាទ excavator bigger excavator very nice excavator បាទ excavator គឺឡានគេហៅឡាន X ហើយនេះគឺជាប្រភេទឡានចណ្ដើរដែលយើងប្រើនៅពេលដែលមានអគ្គិភ័យឆាបឆេះឬក៏នៅពេលដែលយើងចង់ជួយសង្គ្រោះបាទអ្នករងគ្រោះជនរងគ្រោះនៅតាមអគារផ្សេងៗGreen supercar បាទអ្នកទាំងអស់គ្នានេះ Green supercar very nice everybody now I check a bigger truck with lot of vehicles yellow super motorbike ម៉ូតូធំពណ៌លឿងបងប្អូនទាំងអស់គ្នា next one Racing car, mini racing car number 9. A special racing car. Let's check the next one. Orange racing car with number 9. The same number. A monster truck. A cute monster truck. But cute monster truck. Monster truck nóគឺជាប្រភេទឡានបាទឡានមានរូបរាងចម្លែកមានបូមបាទខ្លាំងពួកហ្នឹង Okay mini airplane a mini airplane this one can float on water MOBIL Tanki បាទ MOBIL Tanki ឬក៏ tank truck ឡានស្តែនឡានដឹកទឹកឡានដឹកប្រេងឡានដឹកសាំងមួយនេះ cute អ្នកទាំងអស់គ្នា Okay everybody if you like my video please let me know by comment like and especially click a subscribe button so now thank you for watching see you next time goodbye good luck don't forget to enjoy your day be happy every time everywhere so now thank you see you next time goodbye